YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Avrupalı imalatçı Airbus uçan kanat tasarımına sahip yeni uçak konsepti Maverick'i ilk kez görücüye çıkardı. Uçağın öne çıkan özellikleri. Kanadalı Bombardier A220 programındaki tüm hisselerini devrederek ticari havacılık sahnesinden tamamen çekildi. Havayolu şirketleri için 2020 de pek olumlu sinyallerle başlamadı. Atlas Global iflas sürecini başlatırken Air Italy uçuşlarını durdurdu. Çanlar Boeing için çalmaya devam ediyor. Amerikalı imalatçı 1962'den sonra tarihinde ilk kez Ocak ayında hiç yeni sipariş alamadı. İngiltere'de son A380'in kanatları da üretildi ve son montaj hattının yolunu tuttu. A380'in üretimi tamamlandıktan sonra tesisin yerini ne alacak? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Avrupalı imalatçı Airbus uçuş testlerini gizlice yürüttüğü uçan kanat konseptli yeni modelini ilk kez Singapore Airshow'da görücüye çıkardı. Uzun süredir Fransa'da gizli bir bölgede test edilen ve bu testlerde oldukça memnun edici sonuçlar alınan Maverick isimli yeni uçağın 2 metre uzunluğuna, 3.2 metre genişliğine ve yaklaşık 2.25 metrekare yüzey alanına sahip test modeli Singapur'da havacılık endüstrisinin podyumuna çıktı. Zararlı gaz emisyonlarını dar gövdeli yolcu uçaklarına kıyasla %20'ye kadar azaltmak için tasarlanan uçağın bütünleşik yapıdaki gövde ve kanadı kavisli bir yapıya sahip. Aerodinamik verimliliği artıran bu tasarım özelliği kabindeki kullanılabilir alanları artırarak yolcu deneyimini çok yönlü bir boyuta taşıyor, İtki sisteminin tipi ve entegrasyonu konusunda da yeni olanaklar sunuyor. Uçağın adı Maverick bir kısaltma. Güvenli ve yenilikçi kontrollerin deneyimlenmesiyle geçerlilik kazandırılması için geliştirilen model uçak anlamına gelen Model Aircraft for Validation and Experimentation of Robust Innovative Controls kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Maverick'in üretilen modeli üzerinde tahrik ve diğer uçuş sistemleri incelenip test ediliyor. 2017'de çalışmalara başlanılan Maverick projesinde prototipin ilk uçuşu Haziran 2019'da gerçekleştirildi. Uçuş testlerinin 2020'nin ikinci yarısına kadar devam etmesi bekleniyor. Blended Wing Body yani bütünleşik uçan kanat tasarımı fikri 1940'lı yıllara kadar dayanıyor. Modern örneklerini Amerikan B-2 bombardıman uçağı veya Boeing ile NASA'nın geliştirdiği X-48 projesinde gördüğümüz tasarımın en büyük avantajı yakıt tasarrufu. Daha küçük yüzey alanına sahip olan ve dolayısıyla daha az hava direnciyle karşı karşıya kalan tasarım bu sayede yüksek yakıt verimliliği sunarken emisyon değerlerinin de düşmesiyle çevresel bir katkı sağlıyor. Tasarımın diğer avantajı ise kabin içine daha çok koltuk yerleştirebilme şansı sunması. Havacılık endüstrisinin giderek daha çevre dostu uçaklar istemesiyle kontrolü karmaşık olsa da bu tip uçak konseptlerinin sayılarının artacağı düşünülüyor. Airbus bu tasarımla gelecekte üretilecek yeni nesil alternatif uçaklara bir atıfta bulunuyor. Zira Airbus uçan kanat tasarımını 2030'lu yıllarda orta mesafeli uçuşlar gerçekleştiren yolcu uçaklarında hayata geçirmeyi planlıyor. Bu fikrin hayata geçip geçmeyeceğini söylemek için henüz biraz erken. Tasarımın bazı dezavantajları da var. Geleneksel yolcu uçaklarına kıyasla daha az pencereye sahip olan kabin en önemli eksi gibi görünüyor. Yolcularda klostrofobiye yol açabileceği düşünülen bu duruma çözüm olarak Airbus, kabini tamamen ekranlarla kaplayarak dışarıdaki görüntüyü kameralar aracılığıyla içeri yansıtmak fikri üzerinde çalışıyor. Bir diğer sorunsa tüp şeklindeki klasik uçan tasarımının aksine uçan kanat konseptli hava araçlarında yolcuların merkezden uzak bölümlere oturmak zorunda olmaları. Bugünkü uçak tasarımlarında uçağın merkezinde oturan yolcular uçağın dönüş manevralarını daha az hissediyor. Uçan kanat tasarımlarındaysa kanat kısmına yakın oturan yolcuların bu manevraları daha çok hissedeceği ifade ediliyor. Bu da yolcuların hareket hissiyatının nasıl ele alınacağı üzerine çalışmalar yapmak gerekliliğini ortaya koyuyor. 2017 yılının Ekim ayında Bombardier C serisi uçakların üretim programının %50.01'lik çoğunluk hissesini satın almak için Airbus ve Bombardier anlaşmış, Temmuz 2018'de uçakların adını A220 olarak değiştirerek Airbus bölgesel yolcu uçağı pazarına adım atmıştı. Geçtiğimiz hafta içinde alınan yeni bir kararla Kanadalı imalatçı Bombardier, A220 programındaki %33.5 oranındaki hissesinin tamamını 591 milyon dolar karşılığında devredeceğini açıkladı. Son durumda A220 programının %75 hissesine Airbus, kalan %25'ine ise Kanadalı yatırım şirketi Quebec Investment sahip olacak. Normalde 2023'te Airbus'un Kanadalı şirkete ait hisseleri satın alabilme hakkı doğacaktı. Ancak Bombardier'in hisseleri devretme kararıyla bu tarih 2026'ya ötelendi. Anlaşmaya göre Kanadalı imalatçı Bombardier hisselerini devrederek ticari havacılık pazarından tamamen ayrılmış olacak. Anlaşma uyarınca Quebec'teki 3300 personelin işinin devamlılığı da garanti altına alındı. Hatırlanacağı üzere Bombardier'in bölgesel uçak üretimi CRJ programını da Japon Mitsubishi satın almıştı. Airbus'un 1 Temmuz 2018'de A220 programına ortak olmasından bu yana uçaklar için net sipariş sayısı %64 artarak 658'e yükseldi.
Ocak 2020 itibariyle 107 adet A220 4 kıtada 7 müşterinin filosunda aktif olarak uçuyor. Ülkemizde 12 Şubat'ta Atlas Global'in iflas sürecini resmi olarak başlatmasının yankıları sürerken 11 Şubat'ta da bir kötü haber İtalya'dan geldi. Ülkenin milli havayolu Alitalya'dan sonra ikinci en büyük havayolu durumundaki Milano merkezli Air Italy, likidite sorunları nedeniyle operasyonlarını 25 Şubat'a kadar askıya aldı. Air Italy yaklaşık 2 yıl önce Şubat 2018'de 1963 yılında kurulan Sardunya merkezli Meridiana Havayolları'nın hisselerinin satışı ve yeniden markalandırılması sonucu faaliyetlerine başlamıştı. Air Italy'nin %51 hissesi Alisarda şirketi, %49'u da Qatar Airways'e ait. Katarlı havayolu Air Italy'ye daha fazla yatırım yapmak ve havayolunun büyümesini desteklemek konusunda adım atmaya hazır olduğunu bildirmesine rağmen çoğunluk hissenin sahibi olan şirket böyle bir taahhütte bulunmadı. Avrupa Birliği kuralları uyarınca AB üyesi olmayan bir kuruluş olan Qatar Airways'in %49 hissesiyle daha fazla öz sermaye artırımı yapmasına izin verilmiyor. 25 Şubat'a kadar olan uçuşların başka taşıyıcılar tarafından gerçekleştirileceğini duyuran havayolu, daha sonrasındaki tarihler için yapılan rezervasyonlar için açığa alma veya para iadesi yapılacağını duyurdu. Değişen rekabet ortamı ve gittikçe zorlaşan pazar koşullarında ayakta kalmaya çalışan havayolunu bu kötü sürece iten nedenlerden biri de 737 MAX krizi oldu. Uçaklarının aylardır yerde olması uçuş operasyonlarını yakından etkiledi. Yaklaşık 40 noktaya yolcu taşıyan Air Italy filosunda 5 adet Airbus A330, 4 adet Boeing 737-800, 1 adet 737-700, 1 adet 737-300 ve 1 adet Airbus A320 uçağı bulunuyordu. Havayolunun operasyon yapamayan ve yerde yatan 737 MAX sayısı ise 7 idi. Qatar Airways hisselerinin %49'unu almasının ardından Air Italy'ye filosundaki bazı A330-200'leri kiralık olarak verip havayolunun uzun mesafeli rotalara uçmasını denedi. Bu karara karşı ABD'li havayolları Air Italy'nin ABD pazarında nüfuzunu artırmak için Qatar Airways tarafından bir Truva atı olarak kullanıldığını düşüncesiyle tepki verdi. Katarlı yetkililer bu suçlamaları tamamen reddederken ABD'li rakipleriyle böyle küçük bir operatörün operasyonlarına ciddi zarar verebileceğine inandıkları için alay etti. Yeni yıl yeni bir başlangıç hedefiyle 2020'ye giren Amerikalı imalatçı Boeing için problemler sürüyor. Şirket 1962'den bu yana ilk kez Ocak ayında tek bir yeni uçak siparişi alamadı. Bu durumun ana nedeni olarak 737 MAX krizinin tahmin edilenin çok üzerinde uzaması gösteriliyor. 737 MAX uçakları 5 ay içinde karıştığı 2 ölümcül kazanın ardından yaklaşık 1 yıldır uçamıyor ve ne zaman gökyüzüyle buluşacağı hala belirsiz. Boeing Ocak 2020'de hiç sipariş alamadı ancak ürettiği 13 yeni uçağı müşterilerine teslim etti. 6 adet 787 Dreamliner, 2 adet 777, 2 adet 767 ve 3 adet 737 NG çeşitli havayollarının filolarına katıldı. Genel olarak yılın ilk ayları uçak imalatçıları için sakin geçse de Boeing için bu sakinlik daha uzun süre devam edecek gibi görünüyor. Bir yandan Boeing bu sorunlarla uğraşırken rakibi Avrupalı Airbus ise Ocak ayında dünya genelindeki müşterilerinden 274 net sipariş almayı başardı. Airbus ayrıca Ocak ayında A220, A320, A330 ve A350 uçak ailelerinden oluşan toplam 31 uçağı sahiplerine teslim etti. Dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus A380 için her geçen an sona yaklaşılıyor. Geçtiğimiz hafta A380'in son kanat seti Galler'in Flintshire şehrindeki Airbus'un Broughton tesislerinde üretildi ve son montaj için Fransa'nın Toulouse kentindeki tesislere gönderildi. A380 Jumbo Jet'in parçaları birçok Avrupa ülkesinde üretilip son montaj hattında birleştiriliyor. Dev uçağın kanatları da Birleşik Krallık sınırlarındaki 2 ayrı Airbus tesisinde inşa ediliyor. Üretilen son 2 kanat da son montaj hattına ulaştıktan sonra gelecek yıl Emirates'e teslim edilecek son Airbus A380'in gövdesine entegre edilecek. 2019'un başında Airbus yaptığı bir açıklamayla 2021'de dünyanın en büyük yolcu uçağının üretiminin sona ereceğini açıklamıştı. Sipariş azlığı ve hatta mevcut siparişlerin başka uçaklara dönüştürülmesi gibi kararlar Airbus yönetimine üretimi durdurmak dışında bir çare bırakmadı. Bu nedenle Toulouse'daki mevcut Airbus A380 son montaj hattı yeni piyasaya sürülecek A321 XLR dahil olmak üzere en çok talep gören A321 modellerinin üretimini artırmak için A321 son montaj hattına dönüştürülecek. Öte yandan üretimi sona erecek olsa da Airbus A380 gökyüzündeki varlığını sürdürmeye devam edecek. 31 Ocak 2020 itibariyle 15 operatörün filosunda aktif olarak uçan 240 adet A380 bulunuyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.